Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, wari enda isapa kami kam kerina arah Kata Dibata erpalasken Matius 7 ayat 7 seh 8. Pindolah tentu ngalo me kam, daramilah tentu idatndu, tuktuklah tentu itelangi pintun man bandu. Sebab si mindo ngalo, si ndarami dat me, janah si nuktuk itelangi pintun man bana. Kekelengen nin Tuhan, mungkin kita bertanya, kenapa kita harus meminta kepada Tuhan? Toh Tuhan itu sudah tahu segalanya, me bage. Tapi erpalasken Kata Dibata enda, kita iajuk gelahna banci min menjadi orang yang aktif di dalam erkiniteken nandangi Tuhan. Aminna gia Dibata enggo iangkana kerina kai si perluken kita, tapi Dibata atena kita masih aktif, la hanya pasrah, la hanya sinik saja, la hanya terdiam saja, tetapi lit aksinta i bas kita erkiniteken makana sisehken ka kai sura-suranta nandangi Tuhan. Janah i bas firman Tuhan enda lit janci Dibata man banta, makana si mindo ngalo me. Jadi, apa pun yang kita minta kepada Tuhan, jikalau itu sesuai dengan kehendak Tuhan, dan jikalau itu sudah waktunya, Tuhan akan memberikannya kepada kita. Bage pe si ndarami dat me. Jadi, kai pe si perluken kita, kai pe kebutuhen kita, enda adi kin memang sesuai ras kehendak Tuhan, beda kebutuhan ras keinginan, ya. Adi kebutuhanta si pindo man Tuhan, Dibata pe labo pernah erbahanca kita kekurangen bage. Janah pe isingetken makana si nuktuk pintun e pe itelangi ka nge pintun man bana. Jadi, mungkin kita selama enda mbue enggo sidarami, ntah usaha-usaha, ntah kai nge enda kuban makana banci jore ateta me bage. Seakan-akan langa tempa terjawab, siban enda, siban ka ah bage, tapi langa tempa tersehi, langa tempa tercukupi siakap. Mungkin saja masih ada pintu yang lain yang Tuhan siapken man banta, tapi langa seh kita ku bas fase si e. Jadi kai ertina Kata Dibata enda? Kita harus nggeluh i bas kesabaren, ketabahen, bage pe kesetian erkiniteken nandangi Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bas wari enda isingetken man banta, apa pun yang kita butuhkan, apa pun yang kita inginkan, mintalah itu kepada Tuhan. Carilah itu sampai dapat, karena pada waktunya Tuhan akan memberikannya. E maka situhuna labo lit pertoton enda si la ijawab Dibata. Amin gia mon-mon jawaben pertotonta e berbeda ras si inginken kita. Tapi satu hal yang pasti, Dibata labo pernah salah i bas mereken kai-kai pe man banta. I bas Dibata njawab pertotonta la pernah salah jawaben si iberekenNa man banta. I bas Dibata mereken kai si genduari si idatken kita i bas kegeluhenta pe, labo pernah salah Dibata mere man banta. Ketika Tuhan memberikan apa yang kita alami saat ini, jabatan, kesehatan, harta kekayaan, la pernah salah e Dibata merekenca man banta. Bahkan penyakit sekalipun, kesusahan sekalipun, pergumulan sekalipun, sebab i bas kerina si terjadi ku tengah-tengah kegeluhenta enda, lit sura-sura Dibata si terulin nandangi kita. E maka ola ermedu-medu mindo man Tuhan. Jangan pernah kita bosan untuk mencari apa rencana Tuhan dalam hidup kita. Janah ola pernah erbosan-bosan kita lako banci merendahkan hati kita kepada Tuhan, seh Dibata njawab pertotonta sada persada. Tapi ola kita memaksa. Biarlah Tuhan yang berkehendak atas apa yang kita minta. Biarlah Tuhan yang berkehendak atas apa yang kita cari. Biarlah Tuhan yang membukakan pintu yang pas bagi kita ketika kita memang meminta sesuatu kepada Tuhan. Salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita i bas inganta sada persada. Amin.